kasarsaritak ni Ena iti nakitak ni Haron. At nakatuwa na babayan din sa akin ni Kutsena. Nagbayad ni panagkalabay na. Aniya? Makapungtutak arang salangan ka ni Haron. Tinungpag, kalpasan ti parang ibaganang agsina kami. Aniya? Ay sus, anya kaligday ka na pasama ka na kayo nga agayan ayat. Agasa mapan na kay babaintan ngayon nakaw. Amudan nga agkasar kayon kan Haron di timabi. Mabalin ka di asumargan kayon. At dalang ang madudog tiritnak. Saan ko ang magplunday tayo panakagpapain ko? Ti ayop alalaki. Saan ang mapmap nagitimemay sa babae? Rosela, saan ka di ang mabalin na pagsaritaan niyo na saya at na ito kini Harold na nakaw? No sika tayo ayatan na, sika ati ikasar na. Anya ayati ko nak! Agulimot kayon! Sumra ka ko niti kwarto! Kayak timas nga! Timpagarot na iti karubada. Kat adda na disgrasya. Kam adda nakakita at yilugan ni Rosela tinaidumpar. Ne, apa nga ta? Kan, ada yung amin iti straight light ti balayda. Sa awan silaw iti sango ti balayda. Saan ati kinasitngat ti balayda? Tinakaidumparan ti kutsina. Panagkunak, gapo iti pan nakakita na nga adda kadwa ni Harold asabali a babae. Nabainan lakit ti Rosela. Kaputan na ira na akasarsarita nak. Nakitak na Harold kan ti babae. Kalkalabayan ni Harold di babae. Ha? Eh, kunak man no agkasardan. Day tati padpadamag ni Nana Sepa. Kastalaan ti padpanamag ni Nana Sepa. Day ta kati pagdaksan ti ambisyosa. Ena. Gayem mo ni Rosela. Kasapulan na ti panangandingay mo kunkwana. Uy, talaga amatan niya? No bilang agsinada. Subyam ka dingarman ni Rosela? Sa anak amay karikin ni Rosela, Ena. Saan asyak ti ararapaapon na alalaki? Ay na, po makasagit aklaw na ay. Nagsayagan. Ti amok. Mapadaasa kong tiyang namay. Gaputa makiasawa di Rosela iti baknag. Ay, gaman niya nga ita. Doon nagsinadan. Babae naklakit niya rumwar. Madasin na kapag sasaritaan na kita karo. Ba't makita da? Mabitlaang. Nung nagsinan da Rosela kan Harold, kasanaw, di nagsugpunan da negosyo. Sir. At ang amin pampanunuta, Ina. Kaasimat ni Rosela. Itilaksid ti kinakuspag na kankuana. Masya na kankuana. Napadasak mat ngamin tinaawanan iti patpatgan. Sa bali ti kaso ni Rosela, sir. Liniputan ti kayan ayat na. Nagasa ta saan da pa'y nga agasawa. Makabirok to iti ad-adda may kari nga ayatan na, kan pakariknaan na iti ragsak. Inangaw ko nga ro di Mario. Mabali na sublyan nga arman ni Rosela, no bilang? Irorumandala ni Mario. Malaksid na baliwan dan ti kinakuspagda. Ay, sir. Ni Rosela ti umawawak kanya. Asong batam. Kasapulan na ti mangandingay kankwana. Kasapulan na ka agayam da. Mamahinak lang kumamag kisarita kan kaen. Awan sa bali ang pangipagsak iti mariklik na. Nagpintas ti arapaap mi kinihar. Nagtulag kami, nagsugpon kami iti negosyo para iti masakbayan mi. Rosela? Umuno na pa'y gayam amadadahal ti relasyon mi. Nganti nagsugpunan mi ang negosyo. Sapay ko at marisot yung tumatlaang data aparikot yung agayan ayat. At danamwak. Masikong kanunday di ang babae.
Kat asido ko mati ka sarda. Nagtakal ti karbagan na. Ala huston, di ka nagsangit, Rosela. Ad-adala nga masahir ka. Saan aday ta tinamnama ang amangagkan ka na? Ha? Sinak ka di. Agong gunak da ito, kapo iti kinambisyosa. Inawagan nak. Tayo magamakasapulam, ti mangandingay kan ka, Rosela. Isumadaak. Nagtali na adak ka na singadagay mo, anyaman tinapaspasamak. Iso nga amok, ad-ada kasapulan nak ita. Saan nyo ka di nga amo? No sa dino ti paglemlemangan na. O nasaya at mat no pimanawan iti dahi ti alugar. Amangan no at da binilin na amang ipatungpal iti panggap na. Ngam nagsinadamatan. Awan mat nga tan tiga puna nga aramiden na dayta. Amangan no adda sa bali aga puna isung aglemleman. Sir, dahito yung tayo pinatimplayo akapiyo. Sige, agyaman akin. Ni Attorney Madrid dayjay. Siko da soldado ng addan imatunan na amay sa detective agency. No saan na kumabimak nang awan kumatikas to'y a connection ko. May panggapiti imbagayo kanyak, sir. Apaya, saan kayo palang agpabigbig kan ko, hana? Mariribukan na ka. Saan nakla nga maawatan? Saan lang ada kayo tinagbasol, sir? No, daman basol yo. Di kinakurapa yo. Awan sa bali nga inayat ko, ina. Kalpasan nga inihadayo ni Carmen ti anak mi. Impamaysak tinang pasaya at itibiyag ko. Katita, baknang kayon, sir. Nabilig kayo pa ya tao. Saan kong ipagpanakal no anyaman tinagunod ko? Basta, at dagayam kidawagkan ka. Ha? Awan ko mati sa bali apang ibagaam iti daytoy nga ipunnog. Palimod ta kumapailagan. Namnamaan nyo data, sir. Jack tadaalan ti panagtalit yu kanya. No makasaritak lakit di ana imbag ni Attorney Madrid o madayo akpailaang. May saak lagagangang empleyado yu, sir. Apay kitin nga itarayan nyo di problema yu. Rumbang kumasangwan nyo, sir. Awanan ba inda kita karuba? Datay kit din ti pagsasaritaan da. Nana, Okay, Tanya. Agsangsangit kalat tadi tan Rosela. Manipod nagsina kayo kinharaw. Nakapupo kalat tadi ta silinton. diyak pa ila pagsusurot ni panunod ko, Nana. Dahil ito'y tigong ko nakitikin ako sa pag ko. Oh! Kasanong tinigosyo yung kinharaw. Anyat nagtulagan yaw. Itata nagsina kayo. Saan ko pa yan nakasarita ni Harold, Nana? Ada nakaamwak. Ngawan ka no dito'y lugar tayo. Aglamlamang. Na, tanyat ilam na. Intarayan natin na sikugan na babae, kasta. Ay, amangan do si kamot lang ti kasarnahan ako. Saan kami nagsarsarita, Nana? Kalpasan ti pa ng pasakit na kanya. Anya lang ang tirupak, Nana. At apel na nabati ang delikadisa. At kaya't nagparang anak kakaasi kaputang bisyosa. Na, apay, saan ka kadipay ana o mga grigrigas? Agnakam tayo ko man, Nana. Anawan na ko man dito'y kwarto. Barang makaturog ka. Kat numayat ang tarik na king tudbikan. Mapanak ijay opisina. Anyamat day ta sa ludsod mon kanyak, Ena. Jakon namnamaan abigbigan nak ti amak.
Nukas pangarigan nga rod tagparangkan katipod no nga amam. Nakasagana nga kadi amang pakawan kan kuana kat awatem. Sa anak ang nakasagaan amang sungbat iti dayta sa ludsod mo. No maamo mabak ng gayam ti amam. Kat panggap na kasubyan. Kan no bilang kahit nakapay ni Rosella. Aklong na nakapay. Anya marami daw. Ena, saan ko akayat nga ayatan nak ni Rosella? Gapo tabak nangag. Kas pangarigan laang. Kaya't kung ayatan na ti si bubukal a kinatao. Anya ka di ti planom. Agdaton ka kadipay kan kuana? Nasa umpay la ti sugat iti puso na. Diyak kayat, ngag parang ngagungun daw ayak laang. Ay, awanan kayo iti bay, hindi kayo akarno ba? Anya nga utang ti bagbagayaw. Ay, hoy Maria, wala ka dita. Umasidag ka bad. Apay ka din na sepa. Ha? Ni ina ko bakit ti salangadak. Ngam sikat nakitak. Limalakyan ka asis moso. Ne, awan ti amok iti ibagbagayo nana. Nauli makakatao. Makumikumak iti talon. Paglikudan mo da kayo kanina ti mo na nakakita kiniharon nga dakadwa na babae. Ay, diyak mo. No asino tinakaidanon kada kayo dayta. Ngam, awan ti impanpadamag ko. No makitak na niya gayon na pagsasawak. Ibagamkin ko na. Ay, da kayo dita. Anyat kikita nyo, ha? Gusto ko man nanang. Ada na kababay, hindi kasi nga aramitin niyo. Ay, di nakman lapdan. Ha, kastoy ti may bagak. Palabasam laptan day ta. Agasam, mismo pa'y gaya matigaya mo tinakakita. Nga ada ka dua ni Harold na sa bali a babae. Dua ada ka ni Mario nakakita. Hakat, nung talaga mo tagayong na kanina, ay sakit na ka ko ba? Walang kada kayo nanang gustoon. Naguguran lao na yan ti puso kan panunod ko. Amoy ka di, akagurgura ko ni Harold. Na, maagkamat. Nagalisto ka na nakalipat. Masapo lamang nyo dahito yan amog nanang. Maluglugi gayam tinagsumpunan may anegosyo. Anya? Ni manang lema tinangipon no kanya. Ay kalukuan. Ang mga naintaray na lang tiganan siya yaw. Isong aglimlimiran. Diyak ka mo. Noanda sa bali aga po na no apeng aglamlambag nana. Ti problema. Diyak pa'y nakabayad ka nagiti utang ko. Na? Kasanoitan. At damanan na mabaina. Ladingita Rosella Idi pa'y laang. Amukon. Nagbuti nga kla nang ibagakan kahit ipan nakakita may idi ka ni Mario. Nga, ada sa bali a babae, akakuy-kuyog ti kayan ayat mo. Oray imbagayo pa'y nga ta. Saan na makatulong tita? Tapno masalbar ti relasyon mi. Amang ano, saan la siya ti mo na babae ti biyag na. Ginundawayan na laki di ti kinaambisyosa. Inayat na kangatamot ni Harold. Kat amang ano nasulisog laang matiti sa bali a babae. Hala, isardan na lang pagsaritaan ni Harold. Ad-ad na lang masakitan ka. At nanadagsin na problema. Maluglugin ti negosyo bigyan ni Harold. Kati problema ka. Diyak pa'y nabayanan na giti utang ko. Anya? Maburi-mura na klahon na ina. Kaslakayan ko na pagkamatay. Ay! Saan mga aramidan ti kasta? Di kag panunot iti kasta. Pangasim, lawlawagam ta panunot mo. Rosella, agyaman at tapinat gam ti awis kong agkita ta. Madudog tirik na ang makakita ka dagiti luam.
Andiyak lang ko makayat ti makipagkita kan ka. Mabainag launay. Saan ang nagbaliw ti Riknag? Ay ayatan ka pailaang, Rosela. Sana makatulong din na panagayat mo. Saan mo akabalan aliw-liwan tinalda ang puso. Kangunaan launay. Saan na ka matulungan? No kasano ang mabayatag iti utang ko. Kasta ka diti panangrukod mo iti panagayat ko kan ka, Rosela. Gaputan ako rapayak. Di na kun kabalan nga ayatan. Isang ding tanay tapagsalitaan, Mario. Panawan ka na. Kat saan ton ama ulit na ito'y apanagkita ta. No amula ko man ni Mario. No kasano ang masaksakitan ng launan. Amok. Do sa kamin na gito'y. Rumpa nga kasto iti sa gabaan. Natagsalaw na iti parukong ko. Makulkulapan iti panunod ko. Ngayon ko nagibusan na ito. Ay, apa, mangibabain ka, Rosela. Awan ka din ti babain mo. Awan ti delikadisam, ha? Kunam nga tadyak na mo, ti panakisindarak mo ka ni Mario niya. Nana. Ay, apay nam naman, mamatulungan na ka na dyan lalaki. Danga. Mangibabain ka, apay. Matulungan na kaya na dyan lalaki, mamirmirat. May kitin, nanang. Pagsimbakang hindi niyan bibisay. Awan, tinapatig ka na kayong tiyan pag namayan niyo. Diyo lang mo no kasano maringrigata nak. Namuyal ako mananang. Kaya't kundi ang pagkamatay. Isumot lang at di mo maibawing ti imatang mo iti sabali a babae. Ito asaan ama atiw ni ina iti kinapintas. Adayo ang napimpintas ti ugali na. Sir, dak kabalan alipatan ni Rosela. Ngam nasakitan na kiti imbagana. Saan ka no ati pamatag ko? Ti makatulong ka dagiti utang na. No ti utang na lang ti problema. Siyak ti makaammo amang bayad. Anya? Gamit ti kondisyon nga umanugot a makikasarken ka. Siyak ti makisarita ken ni Rosela. Pangasiyo, sir. Saan nyo ko mga aramidan dayta? Diyak kayat ngayatan na. Gaputa sa anak abak na. Asino kayo kadi? Tapay nga aramidan nyo dayta, sir. Ne, kagura nagsamot din. Diyak panggap ti mang tagibasit kan ka. Masair tiriknak. Nuga po iti material abanag. Nga ayatan nak ni Rosela, sir. Ngam, ipanagnak ko kin ni Rosela. Anadarisay ti panagayat ko kan kuana. Anyat ka adam dito. Wan, namo ako nasikatag negosyo iti Rek. San kita ni Clement na kasinsin mao. Ngem, ha? Nangalam ko ba iti kwartan? Tinaka mo, ha? Nana, ni Rosela tirantag. Sandak kumamot nga iruruman. Kaya't kung ay panagnak, ay turak ti amin, apanang tagibasit yung kanya. Ipanagnak ko, asaan at ikinabaknang, ti pagrukodan, tinapudnong agaya. Makakakidi, ah? Pumanaw kan? Saan ka pumanaw, Nana? Aging gaajak makasarita ni Rosela. Leta! Pastor kanya ni Mario, nanang. Ha? Anya akin na maagti ibagbagang Rosela? Pagtatakulag na ito ang lalaki? Nakapahapain tayo, nanang. Siyak ti pasyari ni Mario. Katda kami laang tagsarita. Dumanon ka, Mario. Siguraduang laang ang makatulong ti panang pasyar mo kanya. Tamangan no mairingan nakto ni nanang.
Amay sa akong analamiis abangkay. Nga, Rosella, hindi dito nagagbaga, Rosella. No kaya't yung agbiagak pa itinapaot na. Palubusan na kami kini Mario at Sarita. Kidawag ada kami laang tagsarita. Saan kayo kumaamakibya? Sige. No, day tatikid daw mo. Nala, sumrik ka. Tani, panawan kayo malaway. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa nagsangsangot ta Mario. Maapayasan kang tagtagari. Kaslaasin amaron runawak iti panangkit-kitam kanya. Mapainak la kumaamakisangokan ka. tumtum raman ang dagiti luam. Rosella, malunak tirik na. Saan ko akayat akasyan na? Gapu iti kasasaan ko. Gapu iti arit nan awan ng nama kong ngagbiag. Saan mo kumasawan dayta? Naimas ti agbiag. Kan saan lang nga asi ti kabalak nga ipaikan ka? Saan ang nagkupas ti panagayat ko? Apay Mario. Itilaksin ti kinakuspag ko kan ka. Mabalin mo kumamot nga ibawin mo ti imatang mo iti sa bali. Ad-adamay ka rin ayat. Awan sa miran tinapod nung agayat. Nupay amok, asa anak amay karikan ka. Kalpasan tinapasamak kanyak. Kaarin ko ti tumatayab anang nga tuunay ti tayab na. Kat natukuranak iti paya. Awanan tinamnamag pay. Rosella, saan mo kumasawan dayta? Nakurapayak. Awan ti kabalak nga ipaay. No material abana. Nasaya at launay no kasta. Awan nga rodan ti pagbot nga mi ni Mario. Kalpasan na makambag dagiti panakabag iti lintag ni Harold. Sarong karak iti pagbaludan. Taad na napatag nga ibagakkan ko na. Okay, sige nga rodan. Bye. Awagak man niin. Nakaring pa'y matlangat. Nagsaya at kumano ibawing laagan ni Mario tirik na nakiniin na. Gam talagaan ni Rosella ti ayayatan na. Natanok nga agayat. Kat daytoy laeng ti kabaalak nga ipaaykan ko na. At dayta. Hello, sir? Naimagarabi na. Nasingak ka diti pannaturog mo? Saan mo, sir? Nakaidaklaan. Si Riringag pa'y. Saan lang nga empleyado ti pangibilbilangat kan ka? Ngam, kas may sanganak. Kat dahito ti planok. Gatangag tinalugi ang negosyo ang nagsugpunan ang negosyo da Harold ken Rosella. Nasaya dito na panunod yun, sir. At damat langan pangalan ni Rosella iti pagbayad na kadagiti na utang na. Angam ka sa nun kataglamlamang ni Harold. Nakamaganda ti polis, ina. Ha? Pulis? Amo ka maburburtsaan ka. Ni Rosella ti pangibaga akto iti daytoy. Kat siguradok, saan ang makapagkadkad ni Harold? No bilang kas natin mapasamak, sir. Marisot tungatan ti problema ni Rosella. Amo ka din ni Mario daytoy? Saan pa'y? Si Kapela ang tinangibaga. Hindi ko mapailarabi kasarita ka. Hanyat kayat mo asawa ni tipanang sawom kin ni Mario, ha, Rosella? Nangagyo ka di, tinagsaritaan mi kini Mario, nana. Kinitaw mo asana ka makibiyang. Tisaludsod ko, tisong batab. Hanyat maganab mo, iti dayjay alalaki.
Saan kayo kadipay anaditigra nanak? Agyaman kayo. Tasiriringak pailaan ang bigata. Rosella, Agyaman kayo. Tamatilmon ko pa'y tikanak. Ikarkarigatang amadaanak itinamnama pa'y nga agbiyak. Kakidawag nanang. Umdas ko man tinapasamak kada kami kiniharol tapno agpaliw kayo. Nalpas kami na nagsarita kini Harold, Rosella. Kat awan nagpilyan na tapno saan nga umanlugod. Nagkita kayo kini Harold, Mr. Del Rosario. Tiawanan ba inalilaw nak? Inrobo nak? Mariknag, kaguram launay ni Harold. Apay, saan mo ka din nga ay ayatan? Rumbang ka di? Asong batak dayta sa ludsod sir. Ladingitak. Saan ko maarumbang nga damagag na itabanag? Napamainan kayon sa itipan ng sungsungbat ko. Pakawanin tak ko. Awan na nyaman na ti amin kanya. Ti pagsaritaan ta kat ti anugot mo, Rosella. At nan pagbayad mo kadag iti utang mo, no ilako yung kanya kini Harold tinagsugpo na nyo ang negosyo. Agyaman nak. Japdam namahan ada kayo ti makatulong kanya. Matanagan kan sa launay. Amom, naggapo at met itirikat. Ita, ti pagsaritaan ta kat ti maipapan ka ni Harold. Anya ti may panggap kini Harold. Natiliwan dagiti pan nakabagitilintag. Nakabalo din. Anya ti atraso na. Ni Harold ti utek ti pan nakadangran mi idi kan Mario. Gapo iti panagselos na. Ti awanan bain. Anya ko matiga po magselos. Agbabamawi no aping inayat ko. May amta siya kung ti mga sikaso iti deed of sale. Sayang tinegosyo yo. Siya kung ti mangituloy. nagdakas kat kaya man ni Harold, sir. Gapoy tinalaos sa panagimong na. Kabalan na ti pumatay? Ay, saktong ti makaam mo ang mga ibaga ni Mario dayta. Sir. Saan ka di apanawanan tap na maamuan mat ni Mario ti may sa apalimad? At dapay la pa nagduadwak ina. Sa bagay, maawatan kayo. Ngam saan pa'y nga tama kadlaw? No apay anak kasaysayahat kayo launay kan kuana. Di na nga tamarik na pamatag ti may nga ama ti iparparik na yo. Pinadas mo ka din at iningiting ni Mario. Saan pa'y mat, sir? May sapay abanag amang laplapad kanyak ina. May iturad konton ti agpod no kankwana, no, aklunan ni Rosella. Kaya't ko ang masursuro na nga ipatag ti anak ko, gaputan na tanok nga agayat. Adda ka di rin pa nga pagsangita, Rosella. Narisutan ti problema. Makarit na at di pa nagbayin kini Mr. Del Rosario. Nakayab ka sakiti na sabra ka pa nagsaukan ko, ana. Isulagayam ti makatulong kanya. Nagbalinak at napalangga. Gapo kini Harold. Ay, Rosella, nasayat at tao ni Mr. Del Rosario. Sana sigod dapat nang. Kat amuna, no kasano ti kasasaad tayo nga marigri ka. Ado dagiti ba nagapagbain na gapo kini Harold. Kasanon no nagbaligi dagiti binilin na anang dangran katakwada kini Mario. Uray ta nakabalo din ni Harold. Kaya't ko tagpakawan kini Mario. Saan na pa'y nga inulit nagpasyat ito'y balay.
Nagagaw, tinagsaritaan nyo kan ina. Ililiwa mapasyaran na ka ni Mario, ha? Ulitak manan nga ibaga kada kayo, nana. Agnakam kayo kumahan. Nasakit tinaramin ni Harold kanya. Ngam nasa isaya atin anapasamak dayjay. Asaan kami nga gasawa. At ako mamanan ti panagsagapa. Ay, Rosella. Maawatan kayo, nana. Kaya't ko amay payan kayo ti pagnamayan. Ngam no na duma. Tinangato a panagarapa at ti mangikulbo kada kayo. Anak ko. Panyamutan dagito anak tong palam. Tibiyag ta. Kasla na ilunod tamutan. Saan alunod tayo ito'y, nana? Panubok lang. Tapno maamiris tayo dagiti nagbiddutan tayo. Ni Nana Se, pati masabat ko. Nakatumog. Sana na kasi di anak kang ngato, titimid na numagmag na. Ay, ina. Si kamot gayam, balasang ka. Danda ni Jack may perdang dagiti matak. Gapot bain ka. Nana Sepa, awan ti rumbang pagbayanan nyo. Ay, mabainak. Gapo iti kinaparamag ko ide, balasang ka. Napadasan mi matinagnamay nga mapagbiirlaan. Kasano? Nalogi mo't tinegosyo da Rosella kanday di Harold. Talaga kastalang tibiyag, Nana Sepa. Adan sa jaya ni Mr. Del Rosario ti gayem ko. Agtrabahon sa itisigo da negosyo da. Ay, kababain nga anyalangan ti ibagada kiti kakaruba. Empleyada langan, itisigon a negosyo da. Rumang nga ay matlangan tinegosyo ginatang ko ang nagpuunan idi da Rosella ken Harold. Naimbaglangan, tanapanunot yung agatangan, sir. Ket ada nangalaan na iti pinagbayad na iti utang na. Ket, kumusta ti panang pasyar mo ken kuana? Jak pa'y na ulit tinang pasyar kan kuana, sir. Aglalo, tanakarwar gayam ni Harold. Gapo iti panagpiyansana. Amangan wag sinublan dapay. Kalpasan na pinasaktan ni Harold ni Rosella. Kaya't napay ti makisinubyan kan kuana. Mario, awan pagdanagam kan kuana. Saan nakaadangran taad na nagtulagan mi? Agyaman hak, sir. Saan ka kadiamas da? No apay nga aramidok da ito eh. Idi pa'y lang adamdamagak day takada kayo, sir. Kan itibagi. Panawan siguro nga ipudnok ti amin. Saan ka asab sa bali kanyak? Gapo, taanak ka, Mario. Siya ti amam. Nakadadayo ti turong dagiti matam, Rosella. Pampanunutan. No daduma. Tibiyag kat mayarag iti mangliwang-liwang atao. Ado ti panubo. Adag itadadakal adaluyon ti mangilemaskan ka iti kaadalman apaset ti taaw. Ngamtunggal pa ng batok, iti tukot ti taaw. Adda ilulong aw, Rosella. Mario. Jak magawitan dagiti luwag. Inayat ko ni Harold. Taninamnamak ababaan kan ko ana. Kat magawat ko tilang nga inararapaap ko. Naibaglangan. Tatinulungan nak ni Mr. Del Rosario. Rosella. Ngam apay ngay ayat na nagpailaan. Nadarisay ti panagayat ko ken ka. Nakasagaan ak nga gibtor. Nupay, nanumuak laang. Pakawanin na.
Gapoy iti kinaambisyosa. Jak narit na ti kinapundo ti panagayat mo kanya. Sapay ko ma. Tamasursuro nakmatlaang ayatan. Uray, nanumuak laang. Nasa lukag ka. Agbaligi ti kaskan ka. Aglalo ita. Taadagaya mo negosyo. Mangrugrugi ak pailaan. Barang ititulong tinabak na. Ken adaan puso na. Gusto ti balakad ni Sir Kanyag. Agagawa ak para iti masakbayan ti agbalinto a pamilya. Mabay naklako mahamang pasangbay kada kayo, Mr. Del Rosario. Nanumulaang to'y pagtaangan be. Anya tinapasamak iti uneg ti balayo. Awanan dagiti agkakanghin nga alikaman nyo. Ad-adda na mabainak kada kayo. Ladingitag. Awan panggap ko amang sair itiriknam sepa. Saan ka akagura, sir? Agyaman akit di ata sinalbaryo ti anak ko kan inikan nyo iti trabaho. Ragsak ko ti makatulong iti padak at tao. Ay, malagip ko gayam ni Mario ngayon umsik. Rumangrang ayon ti biyag na. Iti damo ang makitak. Nasair kung sapay kit ditiriknan na. Tatiam mo na kat tinagibasit ko. Sepa, naggapo akmat iti rigat. Napukaw ko ti pamilyak. Ano mabalin? Ket saan na ang mapadasan dayta? Sinarungkaran nyo man gaya man ni Nana Sepa. Ulitak manan. Diyak kayat amamon da kin ni Rosela. Nga anak da. Mario, ibain mo kadi nga amam ni Sir Ambrosio. Ar-aramida na amin na kabailan na para iti pagimbagam. Kayat ko. Ano masursuro nak nga ito ni Rosela. Saan aga po ta anak da. Maawatan ka. Saan ka amadanagan? Mario, asna, siya pa'y kitinti mailiwan na makangag. Nga awagam ni Mr. Del Rosario iti rumbang. Papa. Oh, Kasta agi amanak. Mario anak ko. Itilaksid ang binaybayan kayo kininanang mo. Pinakawanak. Kag inawat nak. Saan kayo akagura, Papa? Naawatak tiga po na. Jak laing pagaro. Apay anas ka nga ilimod mo kanya. Rosela. Uray si Kaena. Among gaya. Ngamawan tinay pagpagam kanya. Kwa, Rosela, saan mo kumaakagura ti gayem mo? Sa bagay, anya ko matikarbang ha. Sige, panawan kayo. Rosela! Rosela! kagura nagsama tan di gayam ko. Saan mo nakamakaman, Mario? Talagang awan palimad adin tulumtaw. Pasyarem tulaengen. Mario. Ay, Rosela anak, pinastrik ko. Sakbay panawan kayo kini Mario tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kwa, pakawanan na kuma, barok. Pakawanan na kuma kadagiti kita sa brako kan kaidi. Naglablab sak taunay. Nana, saan tayo kuman alaglagay pun tinapalabas? Pagbababawiak launay dagijay ang anya nga ron. Nalpasan kat tati daw dawatak iti pamakawan. Kat sapay ko taadi mo panunutan. Ada saya atak itakan ka. Kalpasan ana amwak ani gayam Mr. Del Rosario tipudno nga amam. Sige, baka mo kayo adwa agsarita kayo.
Maawatak. No apay nga inlimod mo ti amin. Ado ti basulukukan ka, Mario. Karaman ditan. Aga po kanya kat nagbayad ni Harold itinangdangran kada kayo kini Sir Ambrosio. Adda kita. Ulitak manan, Rosella. Saan ang nagbaliw iti panagayat ko kan ka? Diyak pa'y may baga. No nasursuro kan nga ayatan, Mario. Kayat ko at ting-ting anay bagterik na. Diyak kayat nga aklunan ka. Gaputa ambisyo sa Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.